Bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ. Kɛ nhiam kɛn kɔn rɛy ruacɛ banɛ liŋɛ, go̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak ni ti kɔ̱kiɛn. Ɛ lɛr banɛ liŋ, ɛ lɛr mi ca lat ni ɣöö ci ŋuɛ̈tni nɛ wɛrɛ wä luɔc jɔk tetdɛ jäpɛ kiɛ gaatni. Gaat kɔn te rɛy wec kä South Sudan, wa ca nɛ wɛrɛ wä cakɛ luɔc jɔk. Go̱rɛ banɛ kulɛ liŋ ɣöö kä nɛ wɛrɛ wä tɔ mac kɛ kɛ di ɛ jäpɛ teni naath. Banɛ jɛ liŋ, ca lat te rɛy wec kä Jɔŋley. Ram dan la commissioner, commissioner mɔ cɔal kɛ General Elia, banɛ ruacdɛ banɛ liŋ. Ca naath ti cop kɛ wɛrɛw ca kɛ käp kɛ kɔr gua̱thidan, ca käp ɛ jäpɛ kiɛ naath ti kuackɛ. Kä wec in cɔal i̱ Duk County kɛ kɔr jukä mëë ci wä. Ɛn tämɛ ca naath tin ca käp kɛ buɔ̱m jek kä ca kɛ nööŋ ɛ ŋuɛ̈tni rɛy wec kä Duk County kä Jɔŋley. Ci ŋuɛ̈tni cikɛ jiɛɛn, ci kɛn ɛ tɔ̱ ci kɛn ŋuɔ nööŋ, ca lat ɣöö ɛn tämɛ ci kɛn ŋuɔ nööŋ rɛy wec kä Jɔŋley, ɛŋu dɔ̱ kɔn kɛ wä kɛ ban ruacɛ dan kiɛ tuɔɔkɛ di banɛ jɛ kulɛ liŋ. Kä naath ɛ tɔ̱ tin ca käp kɛ nɛy ti cop kɛ wärɛw. Kɛn ka̱pkɛ kɛ kam wi̱c mi cɔal kɛ Pok Tap kɛnɛ Pajɔk. Pok Tap kɛnɛ Pajɔk jɛn gua̱a̱th dan ka̱pkɛ nɛy tɔ̱ thi̱n, gua̱a̱th mi cikɛ pɛn tet nɛɛni tin ka̱n ŋa̱c ɛn ɣöö i̱ kɛ ŋa̱ni kɛ gua̱a̱th ëëdan. Ca lat ɣöö kua̱ckɛ kɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu ŋuɛ̈tni ro̱diɛn cu rialikä, kɛn ŋuɛ̈tni kɔn rɛy kä Jɔŋley cu rialikä kä cu kɛ cu riɛŋ kɔɔr. Nɛɛni tin ci naath nyuurikä, kɛ wa kɛn cikɛ naath nyuurikä gua̱a̱th ëëdan ɛn ben naath. Ɛn wi̱ni cukɛ naath ɛ tɔ̱ wä raar tetdä ma̱a̱cni ɛ tɔ̱. Ca lat ɣöö kɛn naath tin ca wä jek ɛ kɛn dhɔɔl te rɛydiɛn tëëkɛ dhɔɔl da̱ŋ dhieec kɛ gua̱a̱r ŋuan ti tekɛ run 3 ɛ wä kä run 9. Ca lat ɣöö ɛn tämɛ ca kɛ nööŋ manikiɛn ka kɛɛl kɛ manikiɛn rɛy wec kä Gadiaŋ, kä bikɛ wä kä Duk County wa ka tet kumɛ. Ɛn lɛr ɛn ca lat, kɛn naath tin ca käp, ka̱pkɛ kɛ rɛy thurbiɛl, thurbiɛl kɛ ben ɛ gua̱a̱th dan, min bee jiɛn ɛ kä Pok Tap wädɛ kä Pajɔk, ɛn gua̱a̱th mɔ cua yu nyuurikä. A jɛn gua̱a̱th ɛn ka̱pkɛ naath ti cop kɛ wärɛw thi̱n, rɛy wec ɛn wi̱ni kä Duk County, kɛ jiɛn nath kä Pok Tap, kɛ wädiɛn kä Pajɔk, cua thurbiɛl cua i̱ ka̱p cuɔ̱ŋ. Rɛydiɛn kɛnɛ wärɛw kɔn ca käp wa ti gaat bäŋuan thi̱n, kɛnɛ mɛn ti cuɔp kɛ diɔ̱k, mɛn diɔ̱k wa ti kɛ thi̱n, kɛnɛ tin kɔn tin ca käp kɛn nɛy tɔ̱ nɛy cuäärä tɔ̱. Kä naath tin ci wä kɔr ma̱a̱cni tɔ̱tɔ̱, kɛ ŋuɛ̈tni rɛy wec kä Jɔŋley, ci kɛn naath diaal tëë ca naŋ gaat kiɛ ma̱a̱c naath ci kɛn kɛ jek ni kä kɛɛl kiɛ ci kɛn kɛ jek kɛn diaal. Ca lat ɣöö thil ram mi ci duɔth jɔ̱ɔ̱r. Ca kɛn diaal ca kɛ jek. Ca lat ɣöö tɛth lɔc kumɛ kä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kui̱ kä min gɔaa ca lat ɛ ŋuɛ̈tni rɛy wec kä Jɔŋley. Ca lat ram kɛl dan la Major General mi cɔal Elia Costa, ram la Police Commissioner rɛy wec kä Jɔŋley State. Jɛ ruacɛ mi ca lat ɔ, cɛ lat ɔ kɛn gaat da̱ŋ wärɛw tëë ca naŋ, gaat da̱ŋ bäŋuan, kɛ mɛn diɔ̱k ca lat ɔ ca kɛ luɔ̱c jɔk. Ɛn ɛmɛ jɛ lɛ dan ci kɛn lat, ca nɛy tɔ̱ ca kɛ joc ŋuɛ̈tni kä ca gaat tɔ̱ ca kɛ nööŋ ce̱tkɛ min cia liŋ. Wa nɛy ti ka̱p kɛ kɛ juɔk ɛ ca̱ŋ ɛ wa cu na cu wa kɛ go̱r ɛ ruɔ̱ɔ̱p kiɛ gua̱th ɛ dan ca kɛ la̱th thi̱n ɛ nɛy tin kɔn tin ci kɛ kual. Kiɛ ci ɛ käp kɛ buɔ̱m. Nɛmɛ jɛn lɛr dan di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ dit biɛ go̱r ɛ ji̱n bi subscribe kiɛ biɛ nyuak bäkɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛr dee kɛ cup gua̱th dan go̱r jɛ dee kɛ wä thi̱n. Banɛ wä wä nhiam kɛ ɣöö bi kɔn lɛr bi kɔn ka liŋ kɛ thok nɛy ti naath kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bia tekɛ mal. Bye bye.